لا إله إلا الله الحي القيوم لا إله إلا الله شريك له الملك والحمد لله لا إله يا عليم يا حليم يا علي عظيم لا إله إلا الله سبحان ذي الحمى وقدره والله خير حافظ وأمين يا سلام يا مؤمن يا ذا الجلال والإكرام يا نعم الفلك اللطيف الخبير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى محمد حسبي الله لديني حسبي الله لما أحمني حسبي الله لمن حسدني حسبي الله لمن بغى علي حسبي الله لمن كادني بسوء حسبي الله عند الموت حسبي الله عند المسألة في القبر حسبي الله عند الميزان حسبي الله عند الصراط حسبي الله حسبي الله عند الصراط حسبي الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه أنيب لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzati lillahi wa rasulih. Allahumma ghnina bi halalil haram wa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa tammi lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullaha usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'ala inna hikmataka wa ansur alaina min hazaimatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la yasifu suwa ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhamal dunia. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita, sambungan sunatullah untuk untuk yang ke-25, sunatullah yang ke-25. Kita mula dengan surah Al-Fatihah untuk lagi barakah insya-Allah. Al-Fatihah. Auzubillahi. Iya kan. InsyaAllah sebelum tu kita share dulu. Mudah-mudahan diberkati Allah Ta'ala semua. Mohon share untuk semua surah, masjid, Facebook, status insyaAllah. Mohon share sama-sama insyaAllah. Auzubillah. Okey, insyaAllah. Mohon di status Facebook insyaAllah. InsyaAllah. Sunatullah yang ke-25 insyaAllah, muka surat 289 insyaAllah. Sunatullah yang ke-25, yang ke-25 muka surat 289 insyaAllah. Tak dengar suara ke? Mohon komen insyaAllah. Okey, siapa yang memelihara kesucian diri pasti akan mendapatkan pasangan yang juga memelihara kesucian diri. Tajuk yang ke-25, buku Sunatullah karangan Dr. Mustafa Umar. Siapa yang memelihara kesucian diri pasti akan mendapatkan pasangan yang juga memelihara diri. Mohon komen kalau ada suara tak jelas.
Muqaddimah dia, auzubillahi minasyaitonirrajim. Suatu lagi sunatullah yang perlu kita ketahui di alam ini, iaitu siapa yang memelihara diri pasti akan mendapat pasangan yang juga memelihara kesucian diri. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Adil lagi Maha Bijaksana, dan penyatuan hati manusia hanya berada di tangan Allah Subhanahu wa taala. Dalam mukadimah ini, sebagaimana lazimnya dalam perbahasan terdahulu, kita akan menceritakan sebuah kisah yang telah terjadi pada masa dahulu, yang akan dijadikan sebagai bukti kebenaran terhadap sunatullah. Sunatullah yang kita bahas ini, agar kisah tersebut memiliki kekuatan ilmu yang sempurna, maka kita akan memilihnya dari kisah-kisah disebutkan dalam Al-Quran. Untuk sunatullah ini kita memilih kisah Nabi Musa alaihissalam yang memelihara kesucian diri. Beliau dipasangkan oleh Allah dengan seorang wanita juga yang juga memelihara kesucian dirinya, iaitu putri Nabi Syuaib alaihissalam. Allah menjelaskan kisah ini dalam firman-Nya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala inni uridu an unkihaka ihda ibnataya hataini ala an ta'jurani samaniya hijadin fa in atmamta 'ashran fa min 'indik wa ma uridu an ashukka 'alaik satajiduni insyaallahu minas salihin. Sadaqallahul azim. Surah Al-Qasas ayat 27. Artinya, berkatalah dia, yakni Syuaib, sesungguhnya aku bermaksud menikahkan kamu dengan salah seorang dari kedua anakku ini, atas dasar bahawa kamu bekerja denganku 8 tahun, dan jika kamu cukupkan 10 tahun, maka itu adalah suatu kebaikan dari kamu. Maka aku tidak hendak memberati kamu, dan kamu insya-Allah akan mendapatiku termasuk orang-orang yang baik. Surah Al-Qasas ayat 27. Ayah pada isteri Nabi Syuaib, iaitu ayah pada Nabi mentua Nabi Musa, iaitu Nabi Syuaib, nak menjodohkan dengan Nabi Musa, anak perempuan. Sebagaimana diketahui bersama, sebagai seorang Nabi, tentunya Nabi Musa adalah seorang Nabi yang sangat memelihara kesucian diri. Kesucian diri Nabi Musa tampak jelas saat Allah berbicara kepadanya secara langsung. Pastilah orang-orang yang suci sahaja yang dapat berbicara dengan yang maha suci. Nabi Musa kelebihannya berbicara, berkomunikasi straight terus pada Allah SWT, secara langsung terus pada Allah Ta'ala. Nabi Muhammad SAW sekali-sekala, kemudian yang lainnya dengan perantaraan Jibril, malaikat Jibril. Nabi Musa terus menerus dengan Allah Subhanahu. Orang yang dapat terus tu bukan calang-calang, iaitu dengan bab satu lagi, syarat yang paling hebat ialah bab kesucian. Kita nak solat pun dengan suci. Kita ada wuduk, kena ada wuduk, kena bab kebersihan. Semua cukup kesempurnaan solat, baru kita menghadap Allah Subhanahu. Tu. Ini yang menghadap, bukan sembahyang, ini terus berkomunikasi dengan Allah Subhanahu. Tu hebatnya kesucian Nabi Musa alaihissalam. Sebagaimana diketahui bersama, seorang Nabi, tentunya Nabi Musa adalah seorang Nabi yang sangat memelihara kesucian. Sedangkan tentang kisah pertemuan Nabi Musa dengan putri Nabi Syuaib adalah seperti yang diceritakan dalam Al-Quran. Dalam surah Al-Qasas ayat 22 hingga 26. Saat itu Nabi Musa meninggalkan Mesir menuju negeri Madian, iaitu tempat Nabi Syuaib dan keluarganya bermukim. Ketika sampai di Madian,
Nabi Musa mendapati beberapa orang laki-laki yang sedang mengelilingi sebuah sumber air untuk memberi minum ternak-ternak mereka. Nabi Musa juga melihat dua orang wanita yang menahan ternak mereka tidak jauh dari orang yang berkerumun tersebut. Kedua wanita itu tidak mahu terdesak-desak dengan para lelaki. Keduanya lebih suka menunggu semua pengembala laki-laki selesai. Barulah kemudian mereka mengambil air dari sumur tersebut. Sumur ni perigi. Ya. Nabi Musa mendekati kedua wanita tersebut untuk bertanya, mengapakah agak menjauh dari kerumunan lelaki-lelaki itu. Setelah diberitahu bahawa mereka tidak mahu bercampur bau dengan para pengembala laki-laki, maka Nabi Musa segera membantu kedua-dua wanita tersebut dengan mengambilkan air untuk ternakan mereka. Setelah selesai semua ternakan minum, maka kedua wanita itu pun pulang ke rumah dan Nabi Musa beristirahat di suatu tempat yang teduh. Namun tidak lama kemudian salah seorang dari kedua wanita tersebut datang kembali dengan penuh rasa malu dan menjaga diri untuk menyampaikan bahawa ayahnya memanggil Nabi Musa ke rumah untuk diberi upah atas bantuan yang telah diberikan. Kata penuh rasa malu. Ya. Kataan yang penuh rasa malu itu istihya. Ya. Istihya dalam ayat menunjukkan bahawa puteri Nabi Syuaib itu adalah seorang wanita yang sangat memelihara kesucian dirinya. Ketika bertemu dengan bapa perempuan tersebut, iaitu Nabi Syuaib alaihissalam, Allah menggerakkan hati Nabi Syuaib untuk menawarkan anaknya kepada Nabi Musa alaihissalam. Dengan kehendak Allah, Nabi Musa menerima tawaran tersebut dan terpasanglah seorang laki-laki yang memelihara kesucian diri dengan seorang perempuan yang juga memelihara kesucian diri. Itulah sunnatullah yang terjadi di alam ini. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-khabisatu lil-khabisi wal khabisuna lil-khabisat wat-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim. Sadaqallahul azim. Surah An-Nur ayat 26. Artinya, wanita-wanita yang keji adalah untuk lelaki-lelaki yang keji, dan laki-laki yang keji adalah buat wanita-wanita yang keji pula. Dan wanita-wanita yang baik adalah untuk lelaki-lelaki yang baik, dan laki-laki yang baik adalah untuk wanita-wanita yang baik pula. Mereka yakni yang dituduh itu bersih dari apa yang dituduhkan, dan mereka yang menuduh itu, bagi mereka keampunan dan rezeki yang mulia di syurga nanti. Surah An-Nur ayat 26. Ni dalilnya. Bukan kita reka-reka, bukan kita ambil pada kita ambil terus daripada ayat Al-Quran 26, ayat 26 surah An-Nur. Ini perlu diingatkan kepada anak cucu kita, generasi-generasi. Maksudnya apa? Maksudnya supaya mengingatkan mereka, jagalah diri, jaga maruah kita. Bila jaga bab kesucian diri, kita dibagi dengan pasangan, kita dipasangkan dengan pasangan yang menjaga kesucian. Dalilnya ni surah An-Nur ayat 26. Ni wanita-wanita yang keji adalah untuk laki-laki yang keji. Laki-laki yang keji adalah buat wanita-wanita yang keji pula. Itu balasannya. Itu dipanggil sunnatullah. Wanita yang baik untuk laki-laki yang baik, dan laki-laki yang baik untuk wanita yang terbaik. Itu contohnya Nabi Musa alaihi salam. Pengertian sunnatullah ini, selanjutnya kita akan membahaskan lebih lanjut tentang makna dan bagaimana memelihara kesucian diri.
Memelihara kesucian diri yang kita dimaksudkan dalam pembahasan ini adalah menjaga kehormatan dengan sungguh-sungguh sehingga tidak terjebak kepada perkara-perkara maksiat yang dapat mengkotori diri dan hati seperti zina dan berbagai bentuk perbuatan yang lain, perbuatan buruk yang lain. Dalam surah An-Nur ayat 30 dan 31 disebutkan beberapa petunjuk bagaimana memelihara kesucian diri dan hati. Saya ulang balik, ya. Memelihara kesucian diri ini kita maksudkan dalam perbahasan ini ialah menjaga kehormatan. Menjaga kehormatan dengan sungguh-sungguh sehingga tidak terjebak kepada perkara-perkara maksiat yang dapat mengotori diri dan hati. Contohnya bab zina dan berbagai-bagai perbuatan maksiat selainnya. Ini dalam surah An-Nur ayat 30 hingga 31 disebutkan juga beberapa petunjuk bagaimana memelihara kesucian diri dan hati. Allah berfirman dengan maksudnya, katakanlah kepada orang-orang lelaki yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kehormatannya, yakni kemaluannya. Yang demikian itu adalah lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang mereka perbuat. Ayat 30 An-Nur. Sambung lagi ayat 31. Katakanlah kepada wanita yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kehormatannya, yakni kemaluannya. Dan janganlah mereka menampakkan perhiasannya kecuali yang biasa nampak daripadanya. Dan hendaklah mereka menutup kain tudung ke dadanya. Dan janganlah menampakkan perhiasannya kecuali kepada suami mereka atau ayah mereka atau ayah suami mereka atau putera-putera mereka atau putera-putera suami mereka atau saudara-saudara lelaki mereka atau putera-putera saudara lelaki mereka atau putera-putera saudara perempuan mereka atau wanita-wanita Islam atau budak-budak yang mereka miliki, yakni hamba saya, atau pelayan-pelayan lelaki yang tidak mempunyai keinginan terhadap wanita, juga anak-anak yang belum mengerti tentang aurat wanita. Dan janganlah mereka memukul kakinya agar diketahui perhiasan yang mereka sembunyikan. Dan bertaubatlah kamu sekalian kepada Allah, hai orang-orang yang beriman semua, supaya kamu beruntung. Surah An-Nur ayat 30 hingga 31. Ni dah didetailkan tadi ni, iaitu bab penjagaan aurat. Bab jodoh satu hal, bab jaga aurat tu, jaga maruah, ya, daripada ayat 30 hingga 31. Saya ulang balik, ya. Ulang balik peringatan daripada Allah Ta'ala dan amaran daripada Allah Ta'ala. Ulang balik 31-30. Katakanlah kepada orang laki-laki yang beriman, hendaklah kamu menahan pandangannya, memelihara kehormatannya. Yang demikian itu adalah lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang mereka perbuat. Allah bagi amaran, Allah bagi peringatan pada orang lelaki, ya, jaga bab aurat. Orang lelaki pun ada bab aurat, bab aurat ni kena jaga. Betul kadang-kadang tutup aurat, tapi menampakkan bentuk figure badan tersebut, itu pun dah jadi satu hal, jadi tatapan pula untuk orang-orang perempuan. Berlaku sekarang, naik basikal, naik motor, naik kereta. Yang paling dahsyat naik basikal, sampai nampak tubuh badan, bentuk badan. Korang perempuan, lelaki. Itu ayat 30.
Ya, dipesan kita jaga dan pelihara kehormatan. Bukan untuk perempuan saja sebenarnya ayat ni, untuk lelaki. Ini ayat 30. Ya, pasal apa? Allah Maha mengetahui. Dalam hati memang tak nampak. Ya, Allah Maha mengetahui hati kita. Nak menunjuk ataupun tak nak menunjuk. Nak tunjuk hebat, sadar ke, terpulang, tapi kena ingat jadi tatapan orang. Maksudnya kita tak jaga kehormatan kita, nak ditunjukkan juga kepada orang, apalagi kalau tidak menutup aurat yang sempurna. Kemudian ayat 30, kemudian katakanlah kepada wanita yang beriman. Tengok Allah pujuk tuan-tuan, orang yang beriman. Katakanlah kepada yang beriman, wanita yang beriman, hendaklah menahan pandangan. Pandangan ni kadang-kadang berlaku. Contoh yang diceritakan ulama, waktu Aisyah membuka pintu, bila ada orang ketuk pintu, Nabi tak suruh pun, tapi Aisyah buka cepat-cepat. Datang tetamu lelaki muda tapi buta. Nabi tanya Aisyah, Nabi tanya Aisyah, kenapa cepat sangat? Nampak orang yang datang tu bukan muhrim. Aisyah kata, orang tu buta ya Rasulullah. Apa Nabi jawab? Ya, mereka buta, orang tu buta, tapi kamu tu yang menengok pula tak buta. Siapa dia? Aisyah. Tu kena-kena kita. Nabi dah beritahu, jaga bab pandangan mata. Tu kena orang perempuan, dan melihara kehormatan. Ini bab confirm, bab aurat. Jagalah bab aurat kita, janganlah mereka menampakkan perhiasan kecuali yang biasa nampak daripadanya. Tangan, tapak tangan dengan muka je. Contoh. Dan hendaklah mereka menutup kain tudung hingga ke dada. Sekarang fashion tudung hebat. Macam-macam design. Baik, tudung macam mana yang boleh menutup keseluruhan dada. Jangan menampakkan perhiasan. Awal-awal ni detail, ayat 31 boleh buka surah An-Nur ayat 31. Hendaklah menutupkan kain di tudung di dadanya, ke dadanya, maksudnya keseluruhan. Kemudian janganlah menampakkan perhiasan kecuali kepada mereka, yakni suami mereka atau ayah mereka atau ayah suami mereka, dan seterusnya. Detail tuan-tuan. Tu macam-macam, siapa yang muhrim, siapa yang tak muhrim, siapa yang begitu nampak aurat, ataupun siapa yang tak boleh. Ujung sekali, janganlah kamu memukul kaki, hanya diketahui perhiasan mereka yang sembunyikan, dan bertaubatlah kamu sekalian. Contohnya dia, kaki pakai gelang. Orang dengar bunyi kaki tu ada gelang loceng. Dulu punya fashion, ada kaki tu ada loceng gelang emas. Ataupun sekarang kasut tumit tinggi. Kasut tumit tinggi. Orang dengar tumit tu mesti perempuan. Tumit lelaki lain, tumit perempuan lain. Lelaki berdentum, perempuan kita tahu dah. Tu jadi tarikan pandangan orang. Walaupun kita dengar je, kita tahu wanita itu sedang berjalan. Kedua ayat ini merupakan perintah dari Allah kepada Rasulullah SAW untuk menyampaikan, kepada orang-orang beriman agar mereka menjaga pandangan mata dan memelihara kehormatan, yakni kemaluan mereka. Apakah laki-laki ataupun perempuan. Dan kepada wanita ditambahkan agar mereka menjaga diri mereka dengan berpakaian secara sopan dan menutup aurat. Semua itu adalah dalam rangka pemeliharaan kesucian diri sendiri dan kesucian orang lain. Bahkan meskipun seorang wanita itu telah lanjut usia dan tidak lagi rasanya akan mengganggu kaum
pria ataupun bentuk tubuhnya, dengan bentuk tubuhnya, ya, kaum pemuda dengan bentuk tubuhnya, namun seorang wanita yang sangat memelihara diri akan tetap berpakaian secara sopan dan menutup aurat meskipun mereka telah diperbolehkan untuk memperlihatkan kepala, leher ataupun lengan. Allah berfirman, surah An-Nur ayat 60, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wal qawa'idu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan falaisa 'alaihinna junahun ayyada'na siyabahunna ghaira mutabarrin jahjatim bizina wa ayyasta'fifna khairul lahunna wallahu sami'un alim. Sadaqallahul azim. Surah An-Nur ayat 60. Dan perempuan-perempuan tua yang telah terhenti daripada haid dan mengandung, yang tiada ingin kahwin lagi, tiadalah atas mereka dosa menanggalkan pakaian mereka dengan tidak bermaksud menampakkan perhiasan. Dan berlaku sopan adalah lebih baik bagi mereka, dan Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Kena jaga, walaupun dah berumur, walaupun dah tua, tapi bab aurat ni perlu dijaga. Jika kita merujuk kepada kata at-tahiyyabun ataupun at-tahiyyibat, at-tahyibat, ya, at-tahyibun dan at-tahyibat yang terdapat dalam ayat 26 dari surah An-Nur di atas, maka maknanya adalah orang yang senantiasa menjaga keimanan dengan tetap memelihara dirinya dalam ketaatan. Pada zaman dahulu Nabi Zakaria berdoa kepada Allah agar diberi keturunan yang tayyibah. Allah memperkenankan doa beliau dengan memberikan seorang anak yang sangat memelihara dirinya, iaitu Nabi Yahya alaihissalam. Nabi Yahya adalah seorang Nabi yang tidak pernah melakukan kesalahan dan hatinya tidak pernah condong kepada wanita hingga membawa diri kepada kemaksiatan dan pelanggaran. Jangankan melanggar, condong pun tidak. Allah berfirman, Hunalika da'a Zakaria rabbah qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibah innaka sami'ud du'a. Surah Al-Imran ayat 38. Di sanalah, ya, maksudnya di sanalah Zakaria berdoa kepada Tuhannya seraya berkata, ya Tuhanku, berilah aku dari sisi Engkau seorang anak yang baik. Sesungguhnya Engkau Maha mendengar doa. Sesungguhnya Engkau Maha pendengar doa. Surah Al-Imran ayat 38. Berdoa Nabi Zakaria untuk dapatkan anak yang terbaik daripada Allah Ta'ala. Jadi jika merujuk kepada kata at-tahyibun, berarti maknanya adalah memelihara kesucian diri seperti yang diperlihatkan oleh Nabi Yahya alaihissalam. Nabi Yahya adalah contoh atau suri tauladan yang paling tinggi dalam hal memelihara kesucian diri. Sebagai sunatullah di alam ini, siapa yang memelihara kesucian diri pasti akan mendapatkan pasangan yang juga memelihara kesucian diri, seperti yang telah kita sebutkan pada mukadimah di atas. Di sana masih banyak lagi bukti-bukti yang lain, umpamanya Rasulullah SAW dan dengan para isterinya. Jika kita membaca kehidupan para isteri Rasulullah SAW, maka sesungguhnya mereka adalah para wanita yang terbaik di dunia, ya, terbaik dan mulia. Di manakah sebenarnya rahsia penyatuan hati hingga laki-laki yang memelihara kesucian diri dipasangkan dengan wanita juga memelihara kesucian diri? Dan demikian juga sebaliknya. Jawapannya dapat dilihat dari Allah yang mengatur alam ini.
Allah yang mengatur alam ini. Dialah yang menyatukan hati manusia. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa alfa baina qulubihim law anfaqta ma fil ard jami'an ma alfata baina qulubihim walakinna Allah alfa bainahum innahu azizun hakim. Sadaqallahul azim. Surah Al-Anfal ayat 63. Artinya, dan Allah yang menyatukan, Allah mempersatukan hati mereka, yakni orang-orang yang beriman. Walaupun kamu membelanjakan semua kekayaan yang berada di bumi, nescaya kamu tidak dapat mempersatukan hati mereka. Akan tetapi Allah telah menyatukan hati mereka. Sesungguhnya Dia Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Ini kerja Allah Ta'ala. Kita tak boleh halang, kita tak boleh ganti, tak boleh mohon. Allah menyatukan. Ini kerja Allah Ta'ala, iaitu Dia memang satukan hati yang mereka yang beriman. Kita tak boleh buat apa. Inilah disatukan Allah. Hati yang bersih, hati yang suci, dipersatukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sesungguhnya Dia Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Itu yang dia kata, kaya macam mana pun di atas bumi, nescaya kamu tidak dapat mempersatukan hati mereka. Hebat macam mana kaya orang tu, pangkat dia, kuasanya. Kalau Allah tak satukan hati, dia takkan berjaya jodoh dia. Berarti penyatuan hati manusia termasuk menetapkan pasangan hidup mereka adalah berada di bawah kehendak dan kekuasaan Allah sepenuhnya. Kuasa Allah saja yang menyatukan hati manusia. Berada dalam qada dan qadar Allah dan sebagai tanda keadilannya, maka Allah memasangkan yang baik dengan yang baik, yang buruk dengan yang buruk pula. Apa yang layak dilakukan dan diusahakan oleh setiap laki-laki dan wanita adalah memelihara kesucian diri mereka masing-masing, agar Allah tidak menetapkan yang buruk bagi dirinya. Perkara ini di samping merupakan sunatullah, juga telah menjadi janji Allah yang pasti ditunaikan. Sebab tu kita pesan anak cucu kita, adik-beradik kita yang masih muda, yang generasi muda, mohon pada mereka, jagalah kehidupan, jagalah maruah mereka, jaga kesucian diri mereka. Pasal apa? Kerja menyatukan hati-hati mereka adalah kerja Allah Subhanahu Wa Taala. Sikit lagi, mungkin ada yang mentanyakan tentang isteri Nabi Lut yang berkhianat terhadap suaminya, dan Fir'aun yang dipasangkan dengan Asiyah yang beriman kepada Allah. Bagaimana itu bisa terjadi padahal sunatullah berlaku di alam ini? Jawapannya, tidak dilihat dari sunatullah ini. Siapa yang membaca kisahnya maka akan menemukan bahawa kisah tersebut berkaitan dengan hidayah Allah, yakni petunjuk dari Allah. Sesungguhnya seorang itu tidak dapat memberi hidayah ataupun petunjuk kepada orang lain, meskipun orang itu adalah orang yang paling dekat dengan dirinya, seperti suami sendiri ataupun isteri sendiri. Setinggi apapun tingkat keimanan yang dimiliki, seperti seorang Nabi Lut, contohnya khusus Nabi Lut dan Fir'aun, bukan menjadi penjelasan terhadap sunatullah yang sedang kita bahaskan ini. Sikap setelah memahami sunatullah ini yang perlu kita ambil tindakan ialah, yang pertama, senantiasa memelihara kesucian diri, tidak hanya untuk mendapatkan pasangan yang suci saja, akan tetapi juga agar dapat masuk syurga. Sebelum cari pasangan, kita pastikan kita pun bersih, suci hati, suci diri kita. Sesungguhnya di antara mereka yang pertama masuk syurga adalah orang-orang yang memelihara kesucian diri. Rasulullah SAW bersabda,
Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, telah diperlihatkan kepadaku 3 golongan yang pertama masuk surga. Orang yang mati, golongan yang pertama masuk surga, orang yang mati syahid, orang yang memelihara kesucian diri, dan hamba yang bersungguh-sungguh dalam beribadah kepada Allah serta menasihati hamba-hamba sahaya. Tu salah satu daripada 3 orang yang memelihara kesucian diri. Dan yang kedua, sikap yang perlu kita ambil, berdoa kepada Allah agar diberi sikap dan tabiat yang suka memelihara kesucian diri. Rasulullah SAW bersabda, diriwayatkan dari Abdullah bin dan dari Nabi Muhammad SAW bahawa baginda berdoa, ya Allah, aku mohon petunjuk ketakwaan yang kesucian, yang ini pemelihara diri, dan kekayaan darimu. Ibnu Majah, doa Nabi Muhammad SAW. Itu kita dipesankan tindakan yang kedua untuk jaga dapatkan pasangan yang terbaik daripada Allah Ta'ala, ialah dengan bab doa. Rasulullah SAW mengajarkan doa kita, ya Allah, aku mohon petunjuk ketakwaan, kesucian, yakni pemelihara diri, dan juga kekayaan darimu, ya Allah. Hadis riwayat Ibnu Majah. Habis yang kedua, kena ingat sikap yang perlu kita ambil. Yang pertama, senantiasa memelihara kesucian diri, dan yang kedua, berdoalah kepada Allah agar diberi sikap dan tabiat suka memelihara kesucian diri. Semoga perbincangan Sunnatullah ini dapat menjelaskan kepada kita tentang pentingnya memelihara kesucian diri agar dapat dipasangkan dengan orang yang juga memelihara kesucian diri, dan di akhirat kelak termasuk ke dalam golongan orang-orang yang pertama masuk syurga. Amin, insyaAllah. Mudah-mudahan pengisian hari ini habis tajuk yang ke-25, dapatlah kita perisaikan diri, dapatlah kita bekalkan diri untuk terus menjaga bab kesucian diri dan kesucian nanti, insyaAllah. Kita akan sambung esok bab yang ke-26, Sunnatullah yang ke-26, iaitu siapa yang menodai dirinya pasti akan mendapat pasangan yang sama. Ini pun hebat juga tajuk ni. Ya, siapa yang menodai dirinya pasti akan mendapat pasangan yang sama, insyaAllah. Mana yang baik daripada Allah Ta'ala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Iya kan, surah Al-Mustaqim. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم طول أعمارنا وسهي أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا وسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا ونشر يمنا واخذ هوادنا في الدين ودنيا والآخرة. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa ala adika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu wa laka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu dzunuba illa anta. Tasanna bil jabar wa tasamna bima la qudhal ladzi la yamut isrif annal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wal rasulin. Allahumma ghnina bi halalin haramik wa bi fadlin min siwak. Bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya hayyu ya fard ya witr ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Subhanallahil aliyyil dayyan, subhanallahi syadidil arkan, subhana man yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhana man la yushghilu sya'nu an syan, subhanallahil hannani mannan, subhanallahi musabbahi fi kulli makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya'allah la yasuqu hayyullah. Bismillahi ma sya'allah la yasrifu suwayullah. Bismillahi ma sya'allah ma kana min namatin faminallah. Bismillahi ma sya'allah la ya'ti bil hasanati illallah. Bismillahi ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahilladzi la yadurru ma asmi azab. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahilladzi la yadurru ma asmi syai'un fil ard wala fis samaa wa huwas samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tanihi rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an azzajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasan asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su wa min syarri kulli dabbah anta akhizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.